Сегодня, бүгін, нечасы бүгін? 13 декабрь дүшәмбе. Біз Қазанның үрянағын ашылған халықара хауа аланында бір А деп атала. Ол шундай шәп, яхшы. Мында бүтін нәрсе әштілі язылған. Хәм, біз әбіл, біз түгел инде, біз Мәскеуге ашабыз, ләкен анар бұл кішілер Дубайға, анар Аделаидқа аша. Ваше чучение, жилетите в Австралию сегодня. Что говорите? Я говорю, в Австралию летите, какие ощущения? Пока еще не понял. А сіз да? Тіл білмеу мәселесі бір шей. Ну, біз барысына язып қойдық қағазларға. Ты запишешь, смотри. Если что... Please tell me where the toilet.